Bah, Tambaro. Makonyo jangan nak lama dia awak surang sajo, Tambaro. Baru disapu anak bujang saja suri. Alah sakit gigi Tambaro. Jangan satu pula muncak lah. Urusan orang gadang kau mah. Muncak umur saja nak kare. Mencuba bini ya lun. Apa pula nak kaya alir muncak? Alah, babi ini nanti Tambaro banggakan. Apa gunanya babi ini? Kalau kerajo gilo mengadu perusi saja, samo jaya yang gadang. Elok baru ndak babi ini bantu engkau. Baik tambah kau mau muncak. Awak orang Minang Tambaro. Di Minangkabau kau harkat dan martabat orang perusi itu batinggikan, indak balecehkan dok. Iyo tuh muncak. Sedangkan Nabi Muhammad lah mati-matian mangke harkat dan martabat orang pedusi. Akini balecehkan tuh. Ande, lah menumpang angek pula itu ya. Indah menumpang angek bagai itu dok. Memang kenyataan. Udah sama mencaliakan yang tercela langsung menggerese. Nan dikatakan muncak tadi itu benar. Jauh sebelum orang pedusi di Indonesia kau menyorakkan emansipasi. Adat Minangkabau lah memberikan kedudukan dan istimewa kepada orang pedusi. Sesuai dengan apa yang telah diperjuangkan oleh Nabi Muhammad Rasulullah SAW di zaman jahiliyah dahulu tu. Serupun dikatakan si Roy tadi tu, ha? Hah, lai tadanga diudah tuh. Laki-laki Minang namanya pelehkan orang pedusi, orang indak beradat namanya tuh. Apa itu pula orang pedusi, Roy? Harus pula menyadari kodratnya sebagai seorang pedusi. Harkat dan martabat laki-laki nalah dikodratkan sebagai pemimpin, harus pula dijago. Bana tuh menang. Apalagi zaman kini kok. Anta karena presiden orang pedusi barangkali. Lah banyak pula bini nak jadi rajo di rumah tanggo. Apalagi kalau inyo pandai pula mencari. Itu nendak mulia. Awak harus sama menjaga harkat dan martabat. Dan harus menyadari kodrat awak masing-masing. Bantu membukakan rasio suami tadi tu, hendak mulia tu doh. Apalagi ditampik rami serupa iko. Itu indak rasio lai tuh do namenan. Lah rasio umum tuh. Siapa orang yang tidak tahu Sultan Baru? Ayo tuh Sultan Baru. Dulu tuh menang zaman Orde Baru. Sini kalau reformasi, segala macam penyelewengan harus diabikan. Apa? Reformasi? Bertambah penyelewengan lainnya? Itu cerita orang yang tidak senang Jawa saja tuh nyorai. Untuk madu-adu awak, buktinya kan tidak do. Udah mago to mati pajak dulu? Apa tuh? Indak bukti namanya tuh. Pabilo tuh Rai. Kok ada nindak tak menangah beritonya? Randa antene mantiko mah. Kok indak takao diambo. Mungkinlah di BBM kannya to mati pajak tuh. Apa muka suitnya to mati pajak tu Rai? Indak jale duda menan doyo. Baah, kamu ceritakan dah. Ayo. Buka saja lah. Tak menyeleweng. Halo Tambaro. Onde oi kamenyo, manio galaknyo, sia konan punyo tapadayo ambodinyo. Kame sabana kame, mani sabana mani. Adia siapa namo, kuliah dong batanyo. Aden Sultan Baro indah adodo duonyo. Aden da babini lalamo den nai marando. Tidak bertanya bagai do. Kare cuma kau dia. Iyo kare, tidak kata iso bagai di udah do. Sultan Baru kau dia. Tidak ada tiba kau negara ini do. Iyo bah nada. Lain tidak kata sagui. Kok batu beko? Baju po dulu dia. Iyo kame sabana kame. Onde mani sabana mani. Iyo kame sabana kame, onde mani sabana mani. Kalau adik sadang berang, udah jadi tambah sanang. Kalau adik sadang bangi, udah jali tambah mani. Mencali agalaknya, pinsan aden dinyo. Pan yang aden pan yang tadayo gala maninyo. Pan
namanya Sauda, ambolah jando. Cocok mana tu mah dia. Dia jando ambo merando. Sama-sama mati pajak waktu mah. Biarlah udah berikan pajak tu. Langsung di BBM kan sekali. Iyo kame sabana kame onde mani sabana mani. Iyo kame sabana kame onde mani sabana mani. Kalau adik sadang berang udah jadi tambah sanang. Kalau adik sadang bangi udah cali tambah mani. Mancali agalanya insan aden dinyo paniang aden paniang tadayo gala amaninyo paniang aden paniang tadayo gala amaninyo. Pak Adia, yo kedidikan pajak tu. Ibu awak otomotif baru, cat modus, angkatan gadang.